Thank you.
We are going to use a scripture to get into prayer. Nós vamos usar as escrituras para entrar em oração. And I want you to read that scripture for me. Eu quero que você leia essa escritura para in mim. In your language. Na sua língua. Ezequiel chapter 6. Ezequiel capítulo 6. Verse 11. Versículo. You don't read. Listen to it. Don't read it. When you go home, you can refer to it. Ezequiel chapter 6. Capítulo 6, Ezequiel versículo 11. Verse 11. Você não precisa ler apenas escuras. Listen to it very well.